Engiya naende omwanche omorigereria ase rituko ri'etichi kabere, na gokwaneria ande onsi asore, korenge buna omogaso ogo nigo obeire omotoereru kegima. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa, karibu sana ase ekeonga chinsa ikomi chi'obono morogoba tokobwaterana nere Wilson Makori korwa ase ensemo y'ebimanyererio. Nane ekero ngochaka ekeonga, nigo bono oyore omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee naende omorwanereria bw'ekerogo ki'oborai bw'ense omosike Doctor Fred Matiang'i anyare komochia oboteneneri bwe chinse chi'orogongo rwa Africa ya mocha ase atebire buna oborai ase ense ya Kenya, ense eria ya Uganda naboigo eya Tanzania nigo bono bwabeire obobe ekiagera bono bamenye korwa ase chinse echi iga isato bono tibabwati obosibore bw'ogotara chinse chinde. Nigo agokwana aya iga, Magega y'omosike Martha Karua koiranigwa korwa ase ense eria ya Buganda rituko ria igoro, eng'ana atebire buna bono nigo obosibore bwachakire gosoananwa bw'Abakenya, Abaganda naboigo baria bakorwa ase ense ya Tanzania. Aya iga nigo ayakwanire korwa ase ebunge ya Kuria East eyio egotoka ime y'ecounty ya Migori marogoba ya bono. Katika hapa East Africa, Afrika Mashariki, tuko na serikali ambayo hizi serikali mbili tumepakana nazo wameanza kuendesha mambo ya oppressive management, dictatorship na kusumbua watu. Na sasa serikali yetu hii kuanza kushirikiana na hawa eti kukaa na wao, vile Besigye alishikwa hapa Kenya kupelekwa Uganda kwenda kushitakiwa, hiyo sio kanuni ya sisi wa Kenya. Wananchi wa kawaida sisi na wananchi wa Tanzania na wananchi wa Uganda hatuna shida, ama tuna shida na Waganda? Hatuna shida sisi we, kama wananchi hatuna shida kati yetu. Kule Nairobi ukienda, kuna madaktari Waganda wengi, wakufunzi wa vyuo vikuu Waganda wengi, kuna Wakenya wengi wanafanya kazi Uganda. Hii kasumba ya kufanya mambo kama haya ni maneno ya serikali ambayo inataka kuumiza na kudhulumu wananchi. Sisi wa Kenya, hii ni kitu tunakemea kabisa na hatuwezi kukubali, kwa sababu this is reversing democracy, this is reversing all the gains we have made in the growth of democracy in our region. And the reason why we should be together as East African community is because we need each other. And our governments must now step up and be reasonable in the manner in which they are behaving themselves. Kwa sababu kitu kama ile ya kushika Besigye kufacilitate kiongozi wa nchi nyingine eti anatafutwa na serikali ya huko kuja kushikwa hapa ni kitu mbaya na inatuharibia sifa sisi kama wananchi wa Kenya. Kwa sababu wakati nilikuwa kwa serikali, wananchi, niwaambie ukweli, viongozi wa upinzani kutoka nchi jirani hapa, wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2000 ulipomalizika, walikuja hapa Kenya. Serikali ya wakati huo ilituuliza sisi, iliuliza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi nilikuwa waziri wa masuala ya usimamizi wa security. Wakatuuliza kama tunaweza kuwakamata, tukawaambia hatuwezi kuwakamata kwa sababu hatuwezi, tulikataa. Rais Kenyatta alikataa. Morigereria omoseneta bw'ecounty ya Kisii, Omosike Richard Momoima Onyonka, kagokwana korwa chinsemo echio, nere marogoba ya bono nigo anyarire komochia eserekari y'ense ya Kenya ase atebire buna obounereria nigo bwabeire ase omostari obosio naboigo obokonyi ase chiafisi ao botari konyarekana ekiagera abarai abange nigo batang'anirie amaaki Eng'ana atebire erairere, gose egendererete koirera abarai korwa ase ensemo y'okoamereria eserekari, bagendererete kobwatwa gose gotwara ogosuguma gw'okoyiaka isiko eserekari yaye Omosike William Ruto. Ile ujumbe tulipata, nilipata kutoka kwa serikali ya Kenyatta. Walifanya nini? Walifanya audit, wakajua kuwa kwa ile shamba ambayo imechukuliwa na wale ambao wanaongoza kwa serikali ya William Ruto ina madini, madini zinaitwa rare minerals. Hiyo madini ndio wanataka kuuza wapeleke Marekani. Ati unajua tumepata affordable housing. Affordable housing, vile naongea hivi na mimi nafanya kazi kwa Senate, ina deni ya serikali ya Kenya imefika 1.2 trillion. Mlifika hiyo deni namna gani jameni? Hiyo ndio deni ambayo nyinyi Wakuria mutalipa. Kwa hiyo hizo manyumba hawa jamaa wanaongelea wao ndio masupplier, wanajilipa, wanajilipa kwa mawe, kwa mawe, wanajilipa kwa chuma, wanajilipa kwa nini? Kwa simiti. Wanasema wanajenga markets, zile markets ni tenda zao wanapeana. Nasema enda mjenge market Kuria 150 million, ukiangalia market ni ya 32 million, wamebeba nini 100 million. Sasa kama nilikuwa mwalimu ambaye napiga hesabu ya kutiki vile serikali inafanya, ndio hiyo serikali irudishwe ama ifanye kazi. Wale vijana walikuwa hapa, nenda muambie hivi, ukiangalia kwa kimaendeleo zero, ukiangalia kwa madeni 100%, ukiangalia kwa walimu 100%, wanafanya nini? Hakuna pesa ya capitation. Mkuria, mtoto Mkuria ambaye amesoma kwa umaskini akabebwa na basari, amefika chuo kikuu akisoma, alafu anamaliza ualimu barua ya kumpa nafasi. Siku hizi lazima utoe pesa ndio mtoto wako aende chuo, aende kufanya kazi. Ile serikali ambayo Mheshimiwa Matiang'i, ambayo Gachagua, ambayo Kalonzo Musyoka, ambayo Sifuna na Babu na Linda Mwananchi tunataka ni kubadilisha mienendo na mipango vile Wakenya wanaibiwa na alafu tunawacha kwa umaskini, tukiwaambia lazima tupewe two term. Waambie William Ruto is going home. Inye be chinsemo chia Kenonga, chinsemo chia Kanani, naboigo chinsemo chia Ikorongo na Nyanza bakwa echi chigotoka ime ye ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirango kaunti ya Nyamira nigo bono bagokire magega ye estima gochaka kobekwa ase chinsemo echio. Gokwana na egetaseni eke iga nigo baereire buna ase emiaka emenge nigo babeire ase omosunte korende bono bagwaka buya gochia ase omobunge bwe ebunge eyio omosike Stephen Mogaka ase okobanyora naboigo koenekia buna omoroberi bwa okobabekera chinguru chia omorero aroro onyare gochakigwa ase enchera ya bene. Tare nkobuja Kerubo Makori, korwa ase ekenyoro gia Sambia. Inche naro na egekone ekende sana igo inche tinanya korora sitima mwane egari, imete eke ekenucho ime egesunte, amafuta etaya ngocha na nagora natumeka, mara nagora ecandle ya ten bob, lakini inche ngoaka mbuya mono aro ebosti iga ndoche bono chistima bono chiakorire ki, estima bono nkonyora ande mwane. Estima eye korwa twakina abande nomoche tokabwate emiaka sitini seito ntwana koyerora, bono twayerorire, nonye entibi echi banto bagoteba ntwana gochirora nyomba onye tokare korora tokare chia esolar. Tata Ephraim Kerubo, omogaka Nesiri Nyondigi Masaki, korwa ase ekenyoro gia Canaan Market. Omwesimigwa Stephen Mogaka twakeire mbuya mono ase eng'encho emiaka emenge ntwana koba na stima, lakini bono estima yasoire ororo. Togwaka mbuya mono naende twensi tiga tobwaterane 2027. Richard Mokoro korwa Marara, nkorwa Ebato na Athari. Mheshimiwa ase bono kwaretire chisi chipost echi kwarete ase ensemo ya Canaan, na intwe abanto baito ba Marara post echi ntochitaete totaranyora chistima echio. Nkere omonto nkonyora are estima bono, naende nkogosaba, abanto bande mbare bataranyora estima, buna abanto ba ekenyoro kia ebate, omwaro mbaranyora stima. Egento bono totagete, this is the time of working, chingaki chiria chikwera nchikore ki? Nchike, chigoika, kera omonto arete chibando chiaye akore ki? Echiro, aonie, onde naro oraburukanie amakonde na chindabu bado akore ki? Agorigwe. Igo bono nkwenerania mbuya mono mheshimiwa Steve, kanya koba oo, naende korera abananchi ba West Mugirango egasi, amang'ana aro asia ase propaganda torarabeke ekando. Inde mbuya mono ase eng'encho abachumbe bachorirwe mpaka abande chiminister ntwana korora morero, gocha bamenya emiaka emenge morero ntorochia. Inche ndatebe ng'a omwesimigwa ogenderere na omoyo oyo, naende igo tore magega yao, ase eng'encho twaroreire ebibe ya amatuko amange, abana baito nonye na esukuru, ekero bakorwa esukuru bagosinywa gosoma ekebeya na erioki tu. Naende iga bono ama amafanikio ya 2027 bono ntorochi gento twanye komoboria, gekogera eki twatagete twanyorire, na binto binde nkaete ase eng'encho na obisia nache aikerani. Tomorigereria okobwatekana nokoagachwa kw'egetuo gi'okobabeka baria baranyore oborwaire bwa Ebola ase chinsemo chia Nanyuki ime y'ekaunti ya Laikipia. Nigo bono omowaziri bw'obochenu omosike Aden Duale ogasoa rero enyora bosio bw'ekegambero kia Milimani magega y'ogotabwatia ogochika gw'ekegambero buna obwagachi obu gose okogenderera kw'omoroberi oyio konyare gotenena. Na koreng'ana nayagendera ase ekegambero ekio nigo yabetereria omowaziri oyio gosaba okwabera naboigo goteba emeroberio y'okogenderera gw'okoagachwa kw'egetuo ekio enyare gotenena. Indeed, the United States of Government publicly confirmed the suspension of the collaboration. The ministry understanding of the conservatory order was that the court had suspended the implementation of the proposed collaboration between the government of Kenya and the United States government in relation to the Laikipia Air Base facility. At all material time, it was never the intention of the ministry or myself as the cabinet secretary to disregard, undermine, or act in defiance of the orders of this honorable court. The fear that the Laikipia facility could serve as a vehicle for Ebola importation into surrounding community is scientifically unfounded. The facility is located at a military airbase, placing it at significant geographical distance from populated areas with very strict access protocols, including reducing any theoretical risk of community exposure. Tomorigereria negekosi kia Linda Mwananchi ekio konya kiarobeirie gocha gokora etaro aiga ase orogongo rwa Gusii rituko ria Ijumaa ewiki eye iga chitariki emerongo ebere na isano nemo nigo bono kianyarire koyesukia bosio etaro eywo gocha rituko ria Ijumaa chitariki isato ewiki egocha. Na aye iga magega yogoteba buna nere buya koenana ribaga ase baria gose abakenya baria barache goesokia ase obonge okoro okorobekana rituko ria Alhamisi chitariki emerongo ebere na isano buna enchera eyemo yokobainyora baria basiretie amagima abo chingaki chiokorobekana koamereria efinance bill ya omwaka chiribu ibere emerongo ebere na ene. That the Linda Mwananchi Kisii and Keroka rallies scheduled for Friday, June 26, 2026, have been postponed to Friday, July 3rd, 2026. We will join other Kenyans of goodwill to stand in solidarity with the victims of the Gen Z protests of 2024 and their families, and in remembrance of those who were killed or are forcefully disappeared. We are alert to potential police and state-sponsored brutality and violence against the victims and their families during the commemoration activities. We reasonably anticipate unlawful arrests during the peaceful commemoration events. Consequently, it will be necessary to remain vigilant and engaged during this period. Korigereria ayio nayende amange nogenderere koyanyora ase emetandao yaito y'ekerero buna omotandao Facebook Getembe TV, oria o YouTube Getembe TV, omotandao TikTok Getembe TV and FM. Naboigo okoirana chinsemo chiria chia Facebook ase ensemo ende naende nabo ogotonyora buna Getembe TV and FM. Nkorokwa Matilda Oboigo kogenderera gokoinyora buna Getembe FM 102.7 gochengera emiaka etano ase embeo. Korwa ase ebimanyererio nere Wilson Makori Naboigo Eugene korwa ase estudio ya kabere, genderera gotwara oborigereria obuya.